Notre énigme est jetée à la tête des hommes avec cette interrogation: quelle puissance de rêve est comparable à la nôtre? La vie qui crée, invente, lance des images inconnues battées en moi, que j'avais fait nul avant moi. Mes terreurs, mes armes, excitaient ma curiosité et mon regard à voir face à face la cruauté des nébuleuses. Ah, que j'aimais l'espace, une œuvre humble, primaire, en couleur exalté mon goût du jeu. Le cri des insectes dans la nuit de printemps ne cessait pas. Ma plus haute joie était d'aborder les sciences, d'un jeu en lui-même une abstraction, une pure création de l'esprit, un lieu exemplaire, un carré parfait défendu par des stations crénelées et l'immense cour ouverte sur le ciel. Cette équation admirable enthousiasmait ma pureté de jeune sauvage. Le son battait en moi avec des goûts si puissants, si clairement exprimés qu'il s'agissait bien d'une orientation décisive dans l'histoire humaine. Mille ans de guérillas, sadisme et de rêve. Un accent décisif de la voix humaine face au monde. Le cri des insectes infini, immuable, infatigable, et ne sont audibles que certaines fréquences. La voix humaine comparée à ce cri, la victoire des temps, des espaces. Je soupçonnais depuis longtemps ce siècle de ne porter en soi que le son à nouveau grave, ému de la voix humaine face au monde, un art ouvert sur l'espace. Il était beau que la mienne fumait près d'un homme occupé de préhistoire. De ce désert, une orientation décisive de l'esprit fut envisagée. La voix, libre après la mort des arts et des religions, commence enfin son aventure solitaire et appelle les astres. Une tentative de rachat par la littérature, jamais victoire ne fut davantage proclamée, imprimée hâtivement, une agression certaine. N'ai-je pas dit secrètement aux artistes de mon siècle voué et j'espère vous tuer. Dans les champs de blé vert, près de grands arbres et du cri des insectes, quand je croyais l'atteindre, d'autres cris ailleurs me gênaient à l'écoute de cette splendeur sonore. La nuit était belle. Je rentrais dans la bibliothèque avec une telle joie de vivre, une telle apparition de la joie au cœur de l'aventure humaine, que c'est l'esprit très libre que je continuais d'écrire sous sa dictée. Voix, volupté dans les marches de l'aventure scientifique. À la lueur violente de ma vie, l'effort désespéré de l'Occident qui veut peindre encore m'exaspérer. Il y a longtemps que la peinture est morte, mais tu oses le dire. La découverte que je faisais de l'espace et de la force des mots coïncidait avec la mort des arts. L'Occident n'aura pas impunément ouvert les tombes. L'art moderne achevé apparaît enfin cette évidence. Nous sommes autres que les hommes qui ont sculpté et peint à chaque époque de sépulture. Tout grand art est un art des tombeaux. Cette dictée dans la nuit inexaltée, les voix, celles de mon oncle, les cris des insectes qui nous parvenaient. Tandis que vous dormiez, torturés, je hurlais. Telle nuit où vous acceptiez de n'être que vous-même, j'inventais mon accord avec le ciel, l'avenir. J'avais cette carte en main et entendais la jouer. Et surtout, une prodigieuse vitalité ne cessait de monter en moi, bien décidée à jouir, à trouver le style de sa volupté, un type humain gorgé de sang noir ou asiatique, passionné d'abstraction, d'astronomie, de musique, une aventure que la voix humaine exprimait parfaitement. Le désert était beau, silencieux, limpide. Je fis la paix en moi pour n'être pas indigne de la beauté des astres. L'intuition de la vie éternelle, plus vive, plus musicale que jamais, réapparaît, plus grave que toute morale. Un champ infini est ouvert à l'aventure humaine. Yeah, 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 y
Un feu illumine la cour, l'immense flamme monte très haut dans l'obscurité de la nuit. Après que j'ai bien crié sous les coups de lanière de cuir, mon visage à côté des charbons ardents, je travaille dans les champs, quand bon me semble, casse les rames des tipois, rouille éperdument mes traces, sur les sillons d'un jardin à l'autre, tout illuminé par la lune. Mon sang bat plus fort que jamais, un autre sang que celui de l'Europe, je suis resté près des moissons et des arbres. En moi apparaît maintenant la jeunesse de l'intelligence, et tout grand art est un art d'apparition, un esprit né dans les jardins, habile, féroce, tout occupé, à une infatigable analyse de l'univers. J'ai la nuit pour moi qui répare mes forces, le sommeil, c'est la culture des champs qui me plaît, ouvrir les épis dans la splendeur dorée de la nuit, un roseau à la main, aller sur les sentiers. Le chant des insectes dans les maïs monte vers l'azur de la nuit, je vois les couleurs de mon âme, les arbres dans la moisson et les falaises rouges, je coupe les têtes des maïs et des maïs. Il m'abrite, c'est que ne pousse jamais plus d'une centaine de tiges. Je traverse un sentier et fauche ailleurs dans le cri immense des insectes. Un instant, il cesse de chanter, la grande voix perpétuelle se tait. J'entends le murmure du diesel qui donne l'électricité à l'oasis. La lune brille sur les marais. Je trouve ça et là des carnets à demi brûlés, un mot à mot de garçons de ferme sur les feuillets en cendres. Ma voix, je l'arrache à la terre. Chaque année, on brûle plusieurs arbres de brousse. La clairière est cultivée. Que des images meurent, puis-je en douter, quant à toute bêche, je déterre des cahiers calcinés, mais que l'avenir fut appelé par moi. Parfois, les dernières pages d'un livre, un peu à l'écart du véritable sujet, brillent avec une incroyable force dans l'obscurité de la nuit, comme une traînée dorée. Je laisse mes vêtements au pied d'un arbre, creuse un trou devant mes cuisses nues, et fais pénétrer. Quel ciel est mien, et quelle joie délirante ai-je rencontrée. Jamais la nuit ne m'a semblé aussi noire. Les mots inventés par mon esprit, aussi engagés dans le ciel étoilé. Je coupe les maïs seuls au couteau dans la lumière dorée de la nuit. Chant de maïs jusque le carton, ma voix vient enregistrée dans une boîte à musique. À nouveau la vie murmure en moi, couchée sur le dos face au ciel étoilé. Une santé jamais altérée soulève ma poitrine vers la navigation des astres. L'air de la nuit sèche mes blessures, mes cicatrises. Un instinct infaillible dicte ma conduite. Accorde mon cœur à l'univers.
le hasard, ma rencontre avec ce lieu à l'écart des autres hommes, le silence ont déclenché en moi l'apparition de la joie en avance de 50 ans sur l'histoire humaine. Cette nuit, j'irai jusqu'à l'océan et j'emporterai ma voix. And I am the hand of the Lord.